Mano dok nak lai? Ado nak pergi lah. Tu, tu, awak tinggal untuk jauh deh. Ande. Kebetulan bana tu, Encik. Ni Encik sana mah. Oh, tidak, Ndek. Ya. Dia nak bukan dia. Mana? Main dia. Alah. Betul lah, lah, deh. Dia lo pendekar nan anu ya, nan mati, Bang. Lah mati? Ya. Bilo mati, ya? Adi, urang lah di Lokia, adi apo. Namo nai apo? Apo mun anu kan anu ya, Bang? Tapi kurang joleh kayaknyo, Bang. Ni, dek ni, lo. Ni deko, jalan-jalan mo deko nyo. Loncik, loncik kan abih. Apo den nan buek dek batu, Tang? Pendekar golongan hitam, golongan putiah, mah, Tang. Kai mah tu deh. Copak ampai tu, Nang. Anjik ya? Ini ya. Anjik kan? Iya, iya. Ah, jadi tu. Jadi tu. Nah. Anu, Dan. Berarti ya bisa engkau ko? Ya, tahu, anu, Dan. Kami tu jangan ni. Alah, minyak, Dan. Nah. Hah? Ah, wah. Wah. Ado urang ah? Siapo ah? Urang. Siapo muang? Pendekar apo? Santeliang. Santeliang? Ya. Ngapo ang, wah? Jalan-jalan. Apo tujuan ah? Mancari iko, timbalan. Bilo mandan nyo? Bilo lah? Santeliang mah. Oh, iyo, iyo, iyo. Ayo, nak, nak. Den nak biang. Den nak biang. Dak. Aku kawan anu. Tapi lai. Nah. Ai, ilang deh. Ilang, ilang lah. Aduh, miang, enggak, enggak lah. Enggak. Buang dah selesai nak. Nah. Nah. Kenapa apo deh? Hah? Iya. Mano tu? Tolong, tolong. Setan. Nah, wah tu bawa ya. Tangkuik dia dah, dia ilang dah. Mampu, mampu, eh. Kau jaro, eh? Menuncui, Mak. Tak pandai dah. Tak pandai dia. Dia biasa main dia. Nah, sudah. Ah. Ah, tu, ha. Ambin man, ambil ande welan lah. Kan dicari dek pendekar apo deh, pendekar haluang, jajan kan. Apo ya? Kan bunuah pendekar yang lian nak? Yo, ya. Ah, itulah lah cari kan. Itu apo lah? Iyo lah, apo ya, ka, lah, ini tangan ya. Pandai nyo mah uang kami ya. Antahan manakuik kami, Rak. Dak ado ka nakuik kami, Rak. Mano buat nan yo? Cendol. Apo tan? Itu jangan. Yo. Ibu nah. Iyo lah, kawan lah, ni kenal lian lah. Oh, iyo nyo. Aduh, Rofian nak mah. Nah. Iyo, urang mah tigo kalah nyo. Iyo, iyo. Mano pe duo nah? Mano, Liang? Mano pe, ang? Ya, kena cinta Liang. Wah, iyo, Liang. Lebar di tu, ang. Gimana? Nah, Cik. Hah? Awak ni remehnyo, Cik. Agak siapo lah mano lah? Ha. Tengah lah. Tengah lah, tengah lah. Lawan, Cik. Dah. Ya. Lawan, Cik. Mantap, mantap. Apo dah? Pendekar bodoh, pendekar bodoh. Ilang, ilang, ilang. Jan baliak lu, Mak. Baliak. Sudah nak joget dah. Ayolah. Aku pergi bukan karena tidak setia. Pergi karena ada perasaan, nak. Pendekar nulian lah, Mak, tantang. Mudiak dia, Tang. Mudiak. Yo. Ah, lapo ya? Kada lamo lah suruhnyo. Ya, berapa hari? Ah, yo, ado, lamo ah. Lamo lah. Ya, lamo kami cari dia lah. Iyolah. Hai. Pendekar golongan putiah lah, hitam tu lah. Tengok nak. Eh, tu lu. Apo lah, eh? Hantu nak muno dekat ulian nak. Tengok ah. Kami lah. Siapa buat? Ado apa, pancik dah, ternyata dia. Pancik jauh. Ah, kena. Ah, ya tu lah. Ado kami muno lah. Kata aia tu muno nak. Ya. Kalau dak bukan urang, muno lah, ya, tu tanah urang lah dah. Itu kan ya, lah, ya, perjalanan. Iyo, tanah anak, Mas, Mas. Di ko tiga lah. Kami muno lah kah? Wah. Iyo, tanah, ya. Eh, tanah apa? Ya. Ada, ya. Ya, ado tanah apa, kalau dia keluar. Kan saya reject lah. Kan, jalan cik dah tu. Yo, cik dah. Eh, ado urang ko ya? Siapo ang? Eh, sia bian dah? Siapo ang? Kocek enek lain bawa ang. Ambil nen. Tapi dah kau daerah lain bawa ang lah. Ka mano tuju dek apo, apo nan den lah. Tolong, Lan. Hah? Tolong, Lan. Ngeri, ah. Itu dah keluar. Ibu sana. Ah, bilang, ah. Itu dulu lah, ya. Sampai aja pangerannya. Tolong, anak, ah. Banyak dah. Ya. Nah.